Michael Glenn. Dajte, da, da, mi znamo či... Znam, znam, ja zašto. To mu te... Pani Sabri, vidíte? Sabri. Tatko mi krv propluku vodnog. Ovo će go delno, mlađi Sabri, živ će go patan. Hajde, skrij si. Vidim kakva sreća mi kukne na portačeku. Nisam vratio gosti te kjerko. Dobro večer. Sedite, deca, odmorite se. Se razdraži, paskirost niko delčo, zato se vrati. Može bi ne trebaš, ne znam. E, što se može. Vidok mi koga ko doneso ubijeni od policaja i tauša. Znači, vi je to ste go napravili. Nije ste ko delče, nije. Loša rabota, sinko. Loša. Jas, ću pojedam dok je mojte. Da go vidam tatko. Ne bude gađa, ste ko delče, će stignem nekako, noć. Arno ti tekne, sinko. Tatko ti, majka ti sigurno duša nemajat. Ovdje u Obansko nema mnogo askera. Samo pazi se. Dinko, Dinko. Pozdravi od tatku ti. Kažem, mnogo zdravi od Jonče od Palat. Ne poznao te mene. I kažem, neka stanova što poskoro od postava. Na noze mi treba, živ. Dobro, odkaži. Ajde. Počekaj, sinko. Ti treba da bi izvesti me god se neka se vrativte. Da. Neka pojedi jali na sudinku. Da ću. Opasno je mama po ovakvim mrakovi da šeta. Neka pojedi Dinko sam. Ne beri ga, ili Jonče. Ja si Dinko i kje završim je rabotati. Ajde, Čirko. Ajde. Ajde, Suzari. Ajde, Suzari. Na i ova prljeva ugna. Takvi raboti ne se prodavat Boga. Kje ponesam sumen? Garibaldi gime me u našite srca, a ova hartija može da ne sopne. Drž i ovje pismo. A? Marija mi gi prajteši da zaka bio u Švajcariji. Jas ne možem da gi prvom. Nemam srce. Mislim da ne prebrzat me, ovakvi raboti da se frlat. Može bi nema da pretresuvat. Ađi Sabri ne ima na svoj spisok. Bez drugo nema da ne zaboravim. Ovo ne, Ađi Sabri. Noće nema hrabost. Fukteni, dolu ima nekoj pred portata. Če pojedam da otvoram, a vi ako čujete nešto ni skapići. Velikih kućeva ne je sardisan. Dobro ste kod ovo. Ko je? Što mlijeka paraš, mova toba? A, ti si jedan. Lego, lego, lego. Dobro večer. Dobro večer. Mi
Ви изпратя тате да ви кажем дека да. Јонче се вратил. Насекаде Аскер. Знаете, тој го убил полицајец од Таушан и... Јонче, вели, се вратил. Не ни јавна работата. Значи, писмото Сандански нема да го добие. Мејсе, нека се притаи во вашата куќа. За известно време, после ќе видиме. Аскерот не ќе свои со денови по патиштата. Ако дојде до претрес, татко ти нека го преоблече. Јас ќе му кажам, учителе. А Динко, што станува се него каде? Претрча да се види со татка си. Да си одам. А ќе ти испратам, ќерко. Ноќта темна, сокаците пусти. Ако стане густо, татко ти нека го префрли до стражите. После тој сам знае каде да дојде. А сега со здравје. И поздрави ви многу, татко. Со здравје. Лоша ни е работа, Драгоцен. Често пати не излегува онака како што сакаш. Туку како што мора. Дојден сум само за малку, колку да ве видам. Јонче отпалат, куби полицајецот Тауша. А во на куче, ајде Сабри, куртули за малку. Тогот ни даде важна порака да пренесе мама. Се е срдисан. Затоа се вратив. Имаш големо здравоживо од новиот учител, татко. Гоце. Мајко, стави ми комат леп во торбата. Леп да ти става убав на мајка. Како? Мене, ти никаде не замилуваш. Новиот учител ми рече дека мораме да се скриеме од Аджи Сабри. Мене, затоа што ме виде со Јонче. Добар човек, новиот учител, татко. Дели, ќе ве научам француски, за да можете на светот да му кажете дека сте македонци. Тој седи кај стрикотоде бакало, татко. Татко. Татко.
да ти докажам, тата. Jaske, ja ću sabri. Lopat na porta. Ako je, nas puštine na dvor, a niv vnatre. Moni. Pa to si ide? Da. Samo proveri go patlo, ako ti siki bide dobro. Ili dođa da ne vidat, ili da pretresuvat. Sli go to da je. Ako te prašat za nas, kaži im da ga sme pošle vo Petrić po Gaskalska rava. A sega ni ste tiđi kod nadu. Zavljena za Petrić, ponivna, daskoska razlika. Ja vidim ta rabota, čorbaži, to da je. Rero, pogledajte, Lažeš? Pretresete. Sve! No što tako je uzmaš je to i vekot prekur grb mi minal i niko ne rekao da danes kada ga laže. Momči, bre, kjanta! A vije naši luke da ubivate? Ega, ke brame, ke brame! A nešto najde me? Ti i tvoja stažena sljubi, a nadal, vajte! Ađi sabri. More, pisko mi ta. Кај се јузбаш и ефенди, знам дека се тука. Тие се комити, сите од овој град до еден се комити. Тука и убиецот на Таушан во овој град. Ја завркова работа, Аджи ефенди. Ке чуе Стамбул, Солун,
конзулите. Порно да се го теравме ратлакот. Слушай, Аскеро нека прави баскан куќа по куќа. Ете ке видиш. Куќа по куќа? Ти мислиш, нас ке не чекат? Добро, ке излеземе и надвор, ке ги чекаме по патиштата. Римката понекогаш може да биде со денови празна, ама ако има терачи, кога тога дверката ќе си ја пикне главата. Е, кога велиш, Аджи Ефенди, да ставиме и примка. Така. Много ти благодара. Боја. Дај ред, синко. Бог да го прости, Горице. И нека ти се живи децата. Ова лира, колку да не тропне глата напред, за прво. А за Динко ќе се погрижиме ние да го тргнеме од рацете на Джисабри. Веде, прави што ќе правиш, Јонче и Динко, што побрзо да ги изведиш на дворот. Браќа и сестри, мислам дека е време да го носиме на гробиште. Ајде, хајде. Ајде, качете се. Thank you.
svega šeitan, djaur. Kakov tatko, takov sin. Ke ne odvedeš je pravovo duvlo, to ima vrska so daskali, so komiti. E, da, ja so cel um sam trgnal po tebe, Ađe Efendi. Zar to tamo dojdov me? Deca da goni me. Koran ke puštiš pokre prozorecu. Ja si Tome. Jef me vojni prijatelji. Red беше да го видим, да му побарам прошка. Но ти тогаш не го фати, а аз не успех да му помагам. Слушай. Ако не дойде татко ти, аз си морам да пойдам сам. Писмото морам да го отнесам до Сандански. Динко! Динко! Не стигна ли? Не, татко, не стигна. А што се случило? Брзо, нема време. Конјот е долу и да тргнеме. Момчето, белки попатки не стигне. Ајде. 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 Мам, да се мене светка на ништо. Кони не ми је дај. Pa to se naši banskali. Meraba. Kasmet, Ađi Efendi. Kasmet za našto ne poznavaš. Za pred Askerom. A. Mašala, mašala. Kerkava pajam ovo stanala, a? Momite se takvi kako fidanki. Ode naši kisvrli. Nema ništa. Ja vas. A... Momčevo delčo? Bratovo detičevo šeho. Bratovo. Na Bemko demek, a? A kako go vi kad nego? Ko je toj? Stevče, Kirče, Blagoja, a? Ave, Gaur, kako da te poznam od negde, bete, a? Kakvi su ovija šegi su naš čeo šefendi? Pušti mi da si odim i popatuk. Ajde, ti, momičkava, odete sa zdrave. Ama čau, šefendi! Nema ama čau, šefendi! Cus! Ljuzba, šefendi. Bujrum. Ovo je ubijec od Natalušta. Ovo je tamo!